249. 249. Atamva matānārange, kha aja hi program hi khanaowa zimiksho sāhaoda, kasāngkha marao chieina ishi mi thakmeida haophok khavai sāhaose. Rimeikapta ina kathara tui akha pāshokke. Rālu ithum bhap tāda ngazek rumkhuisa da Prohona hānga. Nathumwui morei hungping hailala, horam thāda charshi haora, ashee thāda hungshi hailala, sāhā kachar thāhaora. Varivarāwui lumashan khami kala leikashi hakmahānāye. Varivarāna sāmi kahai saikorawui vang Varivarāli ningshi kachangkhatte. ETNBA li Varivarāna kayākha leishi, kala arui rāshungda Varivarāna kayākha eina tangda kaphā sāmihaira khala kaji hi rāzangda khalei ithum saikora hina shākhine. Program hi Varena khamong shomida, arui rāshungda ringphālāk eina zatvāda lei, arui hina khanaowa service ngasālāk haire, khanaowa service hilila rāzang kahai nathum saikorali latluishitta welcome sāda lei. Arui eina tangda Varivarāna sāmi kahai saikora hi phaninglaga, arui ngayā rāzangda khalei ithum saikorana ithumwui ningshi theilāk kahai wuklung hi eina Varivarāli ningkashi masotmida khorum ngarumluishitse kaji hi hāngkhangaine. Arui ngazin zatvāki kaji program hi ina kashi eina hithāda chitheimike. Thanmi Wothingchon Phinao ina sāmida lei, choir seat ETNB choir na khuimi papamda lei. Haokaphok laa sāda ithumna KKL number 419 hi sāngarumra. Haokaphok seihā hi Shakok Baptist Church wui yaokahomana sāmira. Hiwui thili ningkashi pāngranwui atam khuikara. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkase kala haokaphok laa sāda KKL number 419 hi choir na thānda sāngarumse. Ithum saikorali thānkhamiya Kasā Akhava Varivara, Eastern Tangkhul Naga Baptist Association phāshok khamimang eina matangla, Varivara nawui leikashi lungli, atam atamli ithum saikorali ngarung ngasakta, nawui kharinga tui eina laasak eina masot khamiwui atam samkaphangwui vang ningkashi masot khamina. Achon date 18 wui eina thuida, arui ngayā rāshungda Varivara nana ithumli apong ngateiteida nawui sokhami lungli khorum ngasakta thānkhami chiwui ningkashi masotla midalei. Arui ngayāwui khokharum Varivara nawui pāngli horsangda ithum seihā sāya. Ithumwui program saikora nana singmida, program sārkhuikida mi khalei mi saikorali nana thānmida, nawui manglāwui thangmet awor chi ngarumsangkhami chiwui lungli ithumwui program hi mapung phālāk eina singmikhavai Khristawui pāngli horkasangna. Chithāda ithum saikora khamasai eina hankahung maningla, kachangkhat nawui sokhamiwui khokharum kala nawui leishat chi phungda ithum pamhui eina shokkhavai, nana ithumli rikapta manglāwui sāri saksāmikhavai ithum seihā sāya. Arui ngayāwui ithumwui khokharum Khristawui pāngli horkasangna. Nana singmida haokaphok akup eina tangda thānmikhavai Khristawui pāngli horkasangna. Jishu ming china temte chingranu. Amen. Ningshilāk haira Shakok Baptist Church wui yaokahomali. Masot laa hi achiva tharuk leidalei. Khare sāda Leishi Baptist Church, kakhaneali Shangching Baptist Church, kakathumali Changa Baptist Church, khamatiali Solei eina Chuimirinwui eina duet leira, kaphangāli choreography akha yangngarumra, kala lastly choir pāshida masot laa leidalei. Arui atam hi ningkashi pāngran atam khuikāsa, ningkashi pāngranwui vang ishiwui Finance Secretary li atam midalei, kala ojāna atam hi khuikahaiwui thili, Zingsho Longwui Chairman A.S. Nathan na kashu tuiwui vang atam khuimiranu, kala chiwui thichangli masot laa Leishi Baptist Church na atam khuimiranu. Moderator na atam khamiwui vang ningshiya. Angashun ithum laa khangahānli prize donate sāmikahaiya donors bingwui, o donors bingli certificate issue sāngaiya. Masha marāsai jilala shimkhur maningakha church wui mibing rādalei khava khangarān khuimilu, ishi ES wui pāng eina amingbing chi ina akashida pāshokluishitke. Mr. Khuthing Jajo, Rambhoi Baptist Church wui eina, kala Miss Theisa Shimrei, Nongman Baptist Church, Mr. C.H. Khuthing of Shakok Baptist Church, kala Mr. Aung Zimik of Phungtha Baptist Church. Chieina, Mr. Khuthing Jajo Rambhoi chi rāmiholo. Chiwui thichang chili Miss Theisa, Nongman pashi. Rambhoi, chiwui thili Nongman, chiwui thili Shakok. Ishi Shakok pashila rāmilu. Shakok maleimala? Shakok maleithuakhava Phungtha pashi. Phungtha Baptist Church wui einala akha rāmiholo. Rādaleiya. Akha ojāna nganingmilu, khuinaoranu. Ithumli laa mathālāk eina sāmida khalei, thānmida khalei, kala music singmida khalei athumwui manga eina ithum ringkaphā kachungkha samphanga, functionaries binglila teomeida envelope hi mingaiya, chieina nathumnala apam hiva rāda khuimilu, ina mathang mathang amin pāshokmige. L.S. Maya John Keishing, vā rāmilu. Kala LS Worthing John Phinao. Miss ST Soring. Kala Mr. LS Singyao Angkang. LS Singyao Angkang. Choir Director, Mr. Ningon Zimik, hiva rāmilu, kala Pauring Makan. Chiwui chichang chili Charlie Sungshung. Charlie Sungshung. HB Mayami. HB Mayami. HB Mayami rāmihaiakhava Obed Ningshen. Obed Machina. Shang hili pura thikahaina. Shang rāhaiakha. Phaningmi Shimray, sorry. Phaningmi Shimray. Makapai mavākashung leisālala, sākhuinaosa, atam kha leifiye. Ojā na pammisālu. Ithumwuili mapaikhana ithumwui teomeida leikashi pānglan khamili mapaikhana mavākashung kha leiye. Aruila leisālapai thālala, mibing hi, ojā ngarābingwui aming ina pātāmige, nathumna line eina hiva nganingmilu, laga pānglannao hi khuimi khavai sālu. Reverend SB Jacob, kala Thotsem Chingkhai, Tuireshim Leikhu, ithum ETNB wui Youth Secretary katharpa chi, Ijira Sharon, hiva sholu cho, please. Reisangmi, Reisangam Jajo, ETNB Women Missionary. Akashida Reverend SB Jacob, Thotsem Chingkhai, Tuireshim Leikhu, Ijira Sharon, Reisangam Jajo. Chiwui thili nomination committee ithumwui leishilāk kahaiya ojā ngarābingna rāmida lei, Ngachonmi Machiri, Shungri Baptist Church wui eina, kala AS Khuthing, Russia Baptist Church wui eina. Rāmilu, ojā Ngachonmi eina ojā Khuthingla rāmilu. Kalala ithum Shingcho Longwui Vice Chairman Thanthing Makan, ala rāmida leiye, ala hiva rāmilu. Thanthing Makan. Malei chili chang. Marārang chika. Ashi thānang da hopok haika. Rāhaira. Okay, marāngai chila thākha. Ithumwuili Chingcho Longwui katamnao, Chingcho Katamnao Longwui President kala awui colleagues, kalala Sambu Longwui President kala awui colleagues la rāmida lei da hānge. Nathum rākhami vang kachungkha ringphāye kala ningshiye, nathumli arui khanaowa program hili welcome sāda leiye. Ithumwuili khamataiya Chingcho Longwui President AS Nathan ana hiva rāmilu. Ala rāda leiye, kala ana hiva rālaga ningkashi pāngran teomeida khuilaga minute akha khani ana kasat sāngai da hāngda leiye, ojāna hiva rāmilaga. Marāla thāda hāngda khalei khala iwui tui hi. Rāra jihaida. Rāda leila. Oh, ojā rā. Ithum marāthu kada. Oh, phone da ojāna atam khuimi horino. Ojā ngarābingna atam khami chiwui vang kachungkha ningshi. Aruiwui Zingsho Longphangva President eina mazatmana, Chairman eina zata. Ina hili khayāshi phalungki kajiya, ETNBA wui Executive Secretary, Ojā Soringam, kala awui colleagues bing, hili Ojā Banner Makan, KU TNBC, kala athumwui colleagues bing, nathumwui leadership azingli, aja hikathā ETNBA wui Triennial Gathering runglaga, ringphālāk kashunglāk eina host nala kashap sāmida, ya kakashungda, mayonda khalei hi theilaga, ringphānai, ningshinai, Zingsho Longphangwui office eina nathum katongali, hili rāngarumda khalei katongli, hiwui nitrei hiwui ringkaphā salām midalei. Zingshowui ruichumnao saikorawui vang, bazarrin, manglārinwui growth leikhavai, hithāda angrān angyei kashunglāk eina sāmida khalei hiwui vang ringphāna kho kaji hi hāngngai. Ina arui hili atam kashinakha announcement akha sākhavai vang hili rākhanganing kasāna. Kachikathāna social media wui through einala kathei kashā samphanghairare. Government of India na ithum thariwui ngalemli, Myanmar eina India wui, Indo-Myanmar thari ngalemli pamda khaleibingwui vang, FMR hoda, Free Movement Regime hoda, 1968 wui eina ithumli haimihai kasā. Kasuirakha eina Government of India na 2004 li scrap sāmihaoda, zatung zatvā sāpai khavai haikhami regulation chi khuishokmihaoda, khuishokkhami mang maningla, thari sāhaora, hi shungkhamhaora kajiwui policy leipinghaira, ithum saikorana katheina. Ithumwui vang saklāk kahaiya, kala maningchāngmeikap kajiya pheikar akha zatkhavai Government of India na ngarānkahai chiwui vang, iwui Zingsho Longphangwui azingli leida khalei, matailāk eina 100 kilometer something wui stretch li Zingshona pamda lei. Chiwui vang eina hiwui shungkhamki kajiwui sākazā hiwui effect sorkhangasai leida lei. Ithumwui Naga shimkhur kachungkhali ithumli ngapakchang ngapakmi khavaiwui ngarān ngayei sāda khalei, kala ithumwui resources katonga shungkhammihaokida khalei, Zingsho leihana ringphālāk eina aruichang mareisanglala, develop masārangsālala, thangkha mathangkha ithumwui apam hi develop sālaga, apam kateiwui kakashung thāda ithum kashungra da honchingching eina leida khalei apam, kaja khiwuivang khala jilaga, South Asian countries li ngararlaga, ngaruikhavaiwui route katonga hili khalei, resources katonga hili khalei hi, ara Government of India na ithumli shungkhammi thanga, ithum chotlāk eina okthuihaora kajiwui vang eina, iwui Zingsholi leida khaleiya kathāna kashura ruichumnao saikorana ithum hi mamayāmana kaji hi panglāk kahai akhon vaophalungra kaji hi, Zingshowui alungli leida khalei khararnaobing, senior activist bing, bureaucrats bing, kala even shimli pamda khalei katongawui malung kachāng hi sāngayi phalunga kajiwui pheikar hi, aja hithāda Triennial Gathering kazip, yarui hiyākha rākha kazipwui khutong kachā hi khuilaga, Zingsho Longphangna akhama departure day thang hi rally, public mass rally, protest against scrapping of free movement regime and construction of border fencing between Naga families kajiwui hili ithum rally organize sākhavai ngarānpinghaira. Hili rākazipda khaleiya campers bing, nathum saikora zimiksho khani kathum thang hili meeting rungda nathum saikora chothairara kaji mathālāk eina thei. Kala chiwui vang ithum phaninglāka. Akhama departure day na, nathum katonga thakmeida, ichichā ram katā khanai athishurda thakmeida zatkhavai ngarānserhairara. Thāsai jilala, nathum saikorali saklāk eina appeal kasāna. Appeal kasā mang maningla, hiva every citizen, Zingsholi leida khalei mi kachivawui sākhangayi duty akha thāda ithumwui mashun mashimānkhavai, ithumwui mashun chi ithum vaora kaji hi ithum saikorana realize kasāmikhavai saklāk eina kapona. Akhama pung 9li ithum rally haophok khavai sāsa. Ajava ngathorla haophok haipai kaji hi kachungkhawui comment na, kha ithum mang maningla Tangkhul Naga Long, Mayar Ngala Long, TKS Shanao Long katonga Ukhrul eina arui ngayā hili matāpi kapai, ichichāwui kasak ngalang kazār, inconveniences leikahaiwui chiwui vang eina akhamang thor thak zatki kaji, Ukhrul eina tāzangki kajila kachungkha leifa haoda, kashap eina tangda campers bing nathum saikorana ngathor kathakmeida hāngzai phunglaga, zākhui cham kahaiwui atam chili yarui hi ngachampaimeithuilapai kajiwui vang eina ishina semkahai pung 9 hili khipākhana huinai thaknai, ishiva unghaora chithāra kaji kam masāmilāk alu da saklāk eina appeal kasāna. Ithumwui mashun ithum khalattana vaora. Government of India na ithumwui akhon chi nganāmi khavai, nawui sharukla zanga, iwui sharukla zanga kaji hi saikorana kaphaningmilāklu da saklāk eina appeal kasāna. Ithum akhama ngathor phāzat khuihailaga lumlaolāk eina kala ringphālāk eina saikorana vaokharan akhon chi vaoda, kashap eina tangda ithum katonga sari kazik, ishi shanaobingva athumwui kashan rangvai, kha kachikathāva maphung kazatla leisāra. Kashap eina tangda sari kazik ngavailaga, mayarnaobing eina tangda any black akha nawui phasāli kāngasaklaga, ithum hiwui eina hall hili pung 9li kaziplaga, hiwui eina ara chiwui azing Assam Rifle wui check post chi eina tangda tākhui khuilaga hili ungkaziplaga, shilāk kahaiya program ithum saikorana ngarum khavai sālāksa kaji hi nathum saikorali saklāk eina appeal kasāna. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Ara ithumna masot laa nganā ngarum khavai sāsa. Khareli Leishi Baptist Church li atam mida lei, kala chiwui thichangli Shangching Baptist Church na khuimiranu. Prohowui raimibing, ngakarthuida zatlu, atam nganaihaira, zimik tunki chiura, yangkashi raimina, rithuiki chiura, philang khangkālaga, mangā shongwui vālu, Prohona ithumli khayui pangshap mira, ngachee khavai malei, Prohowui raimibing, pheising kazat khuida, lungsangda ngarālu, yangkashi maikashi, katang mavaimara, rairarali tala, kakhon chi nganālu, nganingda lei okathui vāshung peihaira, yanglu, yanglu ithum, kathāna Proholi, tekhamatei pangshap, ara masāmara, Prohona ithumli khayui pangshap mira, ngachee khavai malei, Prohowui raimibing, pheising kazat khuida, lungsangda ngarālu, yangkashi maikashi, katang mavaimara, kaphung kachui tampao, konrei konrānala, Proho rāra kachi, shākhi phongshok haira. Thakmeida muivālu, kapi ngarai mibing, masangmara ara, Proho kharā atam, Prohona ithumli khayui pangshap mira, ngachee khavai malei, Prohowui rai mibing, pheising kazat khuida, lungsāngda ngarālu, yangkashi maikashi, katang mavaimara. Ningshilāk haira, ara Changa Baptist Church na khuimiranu, kala chiwui thili Solei eina Chuimirinna khangarān sāmisāranu. Hello, check. Hello, check. Monitor khitang kapiro. Hello, check. Check. Ningshi. Duet sāmikahai nanili ningshilāk haira, ara stage hi Kamjongna khuimiranu. Ashina sāki kaji choreography hi 2025 ZKL li choreography competition li first kakhui team na. Ningshilāk haira. Arui atam hi khanao sāda ithumna church choir wui eina ithumna masot laa nganā ngarumsa. Kala hiwui thichangli Varewui tui pāmi Ukhrul based ETNB wui chaplain na Varewui tui chi pāmiranu. Ningshilāk haira, ara ithumna Varetui Pame, Ukhrul based ETNBA wui chaplain na rāpāmiranu, kala chiwui thili arui ngayāwui matuimi Reverend Shimreipam Phungshokna atam khuimiranu. Varetui pāngarumsa. Isaiah kapi kasang 40, tuichā 29 eina thuilaga 31 eina tangda. Isaiah chapter 40, verses 29 to 31. Ana vānkahaibingli pangshap mi, kala yāng makhaleibingli pangshap mi. Mayar ngalā eina tangda khanangra kala vānra. Kala khanganuiyabingna yāng kānhaida kongluira. Kha Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira. Athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra. Athumna yonglala makhanangmara. Athumna zatlala mavānlākmara. Hi Varewui tuina. Yarui saikora chothairara, akshida thuinganinglaga Varivarali seihā sāsa. Kazingramli khaleiya, ithum saikorali Kasā Akhava, reikhamataiya Varivara, ETNBA wui khamatiya Triennial Gathering achonthangwui eina Varivara apam hili nali masotmingarumda, kharinga nawui tuila Varivara ithum matuingarumda, ishāvā nana ithumli thānmikahai, somikahai saikora chiwui vang nali ningshi. Arui ngayā khanaowa atampung hili Varivara nawui raona nawui kharinga tui hi matuikhavai apam hili nganingda lei. Avā, nawui kazingramwui pangshap chi nawui raoli rāshungmida, ili sāzamida, nawui kathuka tui hi pinglāk eina, mathingrik eina, Varivara nawui mibing hiyākhali hāshokshapkhavai pangshap ngarumsangmilu. Apam hili rākazipkahai saikorawui wuklunglila nawui Manglā Kathara china athumwui wuklungli matuimilu. Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Saikorana pamsa. Rimeikapta ina khayāshi phalungki kaji Eastern Tangkhul Naga Baptist Association wui Executive Secretary Reverend Sorengam Ningshen, kala ETNBA wui katei secretaries bing, leikashiya Varivarawui luiramli ot sāngarumda khaleiya yaokahomabing, mission workers bing, leikashiya ojā ngarā, ava avābing, ngasotnaobing, khangazana ilila hikathā hakmahālāk kahaiya nitrei hili Kamjong Baptist Church na runghaowada, ilila hithāda Varivarawui tui shākhi sākhavai hikathā aman kasaka atam chikā khamiwui vang Varivarali ningshi, kala ETNBA wui kathānabingli iwui ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Ili mikahaiya tuipong hi Renewed and Revitalized in Christ kajina. Mikumo ithumwui shitkasangwui mirin journey hi katungkakā kachungkha lei. Ithumwui mirinli katungkakā kachungkha lei, chiwui vang eina continuous renewal kaji hi ithum darkar sāi. Bible mathālāk eina pāshokmihaira. Isaiah chapter 40 wui verses 29 to 31 ithumli munlāk eina mathālāk eina arui pāmihaira. Isaiah chapter 40 hina ithumli khi tamchitheida leikhala? Hina arui ithumna pākahai Bible china ithumli khi tamchitheikhala jilaga mikumo ithumwui efforts, ithumwui sākashap hi limit leiya. Limit leiya. Kha Varivarana ngachonkhami manga eina, Varivarawui mibing ithumna, Varivarawui ngachonkhami manga eina makhanangla, machotla, ithumna khalangwui Varivarana pangshap sangkhami thāda ithumna sāshapra. Hiwui background hi, Isaiah chapter 40 wui background hi, khipāli kathāda address kasākhala jilaga, tired, chotkahaibing, weary, ning wukkhananglaga khanangkahaibingli comfort kasā, chibing chili comfort kasā, khipāna kapikhala jilaga, hi Israelnaobing athumwui apam eina exile sāhailaga Babylon li leida khalei atam hitharan Nebuchadnezzar II, kakhanea Nebuchadnezzar hina Judah lila conquest sāhailaga, kala chimang maningla Jerusalem la sāshimānmihailaga, hi 605, between 605 to 562 BC maikhali nei da hānga. Hiwui background hi athang hāngkahai thāda Israelnaobing hili pangshap leilāk kahaiya Nebuchadnezzar kakhaneapa hina athumli Babylon wui eina, Israel, Jerusalem wui eina, Judah wui eina tukhuilaga Babylon li ithumna Bible hili khayang chitharan several decades, kayākha sāngkhala chi matheimana, zingkum 20 la, 30 la, athum hi hithāda kachihān maleila awunga Nebuchadnezzar wui azingli hithāda kachot kachāng samphanglaga leida khalei atam hili Bible verse hi kakapina da hānga. Renew kaji hi achonthang ithumwui matuimibingna mathang mathang sāda ithumli mathālāk eina matuirāmihaira. Ithumwui Tangkhul Dictionary li khayang chitharan renew kaji hi kathar khawon, kathar khawon, revitalize kaji meaning hi to give a new life, mirin kathar khami, activity, success to something kajina. Hithāda atam akhali, khai khayor, khai jiakha ithumwui khikha ot sākhavai, lui thing kathāli shatkhavai khai khayor company akha, ashiwuili mi akhana khai vālokhuilaga, awui khai chi ana shimli khunglaga, ana shichinlaga, kathar eina khunglaga, ana shichin mamānlaga, khai chi mazan khangai mazanthui ji. Chieina awui khai chi mazanthuda ana khai khayor company shipa chili ana complain sāsanga da hānga. Chiva kathāda sākhala jilaga, nashiwuili na khalo khai hi iva kashāng kashichinlaga zanlāk eina shichinra da phaning kasāna. Kha khai hi mazanlākthuwa, kathā kahaikhala da ana complain sāsang kaji eina, khai khayor company pa shi china kathāda response sākhala jilaga, kharaklu, mathālāk eina kharakhuilu, chithākha zanluihaora, shichinpailuishitra da hānga ji. Khai hi ithumna shichinchingda khalei khai hi kayākha zansālala, nana shichinkahai chitharan makharakluiakha, kharaklui kharaklui machiakha, sharpen masāakha, it will get dull, chang. Khai chi mashatpailuimara, mazanluimara. Ithumwui phone la thikahai chitharan recharge sāluiakha, battery recharge sāluiakha, puiluilaga singpailui ji. Ithumwui computer la chithā papama. Torch light la chithā papama. Thikahaiya torch chi ithumna electric li recharge sāluiakha horluishitta. Hāngda khalei khararchan hiwui eina atangkhai kathar lokhuilaga mazanthuda complain sāda khalei khararchan hiwui eina ithumna khi tamkhuikhala jilaga, ithumwui alungli na kayākha nganuilapaiya, na pangshap kayākha leilapaiya, na rarhai sālapaiya Vareshiwui alungli. Na hi Vareshiwui alungli angangnao sādala leisālapaiya, or church li kashāngkha otram ngathalaga ngathara kahai mi akhala ngasāsālapaiya. Sunday school li naongarābingli tamkachithei mi akhala ngasāsāpaiya na hi. Kala Sunday school li usher sālaga mi, church li usher sālaga rāda khaleibingli greetings sālaga, greeter sālaga sheba kasā mi ngasāsālapaiya. Nawui mirinli, iwui mirinli, Vareshi akha sāda, ithum hi renew, khai chi, kharākhuilui, kharākhuiluida zankhavai shichinkhavai makharākhuiluiakha, arembanei. Arembanei. Chieina ithum kathāda, ithumwui mirin hi renew sākhuiluipairakhala kaji thuikahai mangāli speaker kayākhanala hāngpapam haira. Ithum seihā kasā eina, Varivarāwui tui kapā eina, hithāda Varivarāli ithumwui mirin hi, manglārin hi kharākhuilui, kharākhuilui kaji. Ithumwui mirin hi renew masāakha, mi kachikathāva ministry li zanglaga Varivarāli ithumwui mirin hi renew masālui kaji eina, ministry wui eina quit sākahai, tangkahai mi kaikhala leipapam haira. Chieina Vareshi ithumwui mirinli, ithum constantly mathāhailākla renew, refreshing, revive, reviving. Ithumwui manglā hi, ithumwui spirit hi, Varivarāwuili ithum kharākhuiluishit kaji, renew kasā hi darkar sāya. Arui ngazin, Varivarāna message chi ngarānmamānlaga iwui wuklunglila kachungkha matuimiya. Hithāda message kala hiwui khararchan hi ina pāmamānlaga, arui hāngkahai khai kayorwui company hiwui khararchan hi pāmamānlaga, ithumwui wuklunglila reflect sāyanglaga question akha khani hithāda ngahānyangsa. Arui arui nawui mirin leida khalei phipam hi, ithumwui alungli mi kayākhana, iwui ina ringda khalei, kala iwui leida khalei mirinwui phipam hi, iva ringphālāk eina leida lei da ithumwui alungli mi kayākhana arui ngazin atam pung hili hāngshaprakhala kaji hi ithumwui wuklungli question sāyangsa. Kala, how many of you believe that God is happy where you are in life? Arui ngathor, arui ngazin atam pung hili, Varivarāna nawui mirin, nawui ringrakda khalei nawui mirin hili Varivarāna yanglaga, Varivarāna ringphāsānikhala? Ithumwui alungli mi kayākhawui mirin Varivarāna ngashan yanglaga. Isaiah chapter 29 wui verse 13 chili pākha, wukkhananglāk kahai Bible verse ina hithāda akashida pāshokngaiya chiya. Miyur hina khamor eina ili nganailāka, morchai eina ili khayāshi, kha wuklunga iwui eina katāvali lei. Athumna ili khangachee chiya mibingwui ningkhami eina tamkhui khamaronna. Pāda khalei Bible, arui ina pāshok kahaiya Bible verse hi, Varivarāna kazingramwui eina yangtālaga, nalila ilila, miyurbing hina, mibing hina khamor eina ili nganaireka, ili leishilāk eina hānga. Kha athumva, athumwui wuklungva katāvali leida lei da arui ngayā hāngshi kaja, ithum kayākha wukkhanangrakhala? Ithumwui mirinli Vareshi akha sāda katungkakā kachungkha lei. Ithumwui mirinli manglārinwui pongli thangkachida battle sāda khalei rai, sāda khalei raira. katung kakā, Vareshi akha sāda ngachang chatkahai, ngachang sifu tākahai, kala phasāli kakhanang kakazā, hiwui problem face kasā, kala chimang maningla financial difficulties, sinā lupā lanwui kasak kharā. Hikathā atam hili, Vareshi akha sāda ithum khi darkar sākhala? Hithāda ithumna shichinda khalei khai chi, pura thāda ngapop kahai, shatlala mazanglui kaji. Hikathā atam hili, ithumna khi darkar sākhala jilaga, resharpen, latluida kharāluishit kaji. Arui ngazin kala ETNBA wui khamatiya Triennial Gathering hili rāzang kahaiya leikashiya ngasotnaobing saikora, nawui mirin, iwui mirin, wuklung yangzanglaga, hikathā hakmahālāk kahaiya nitrei hili, ithum Varivarāli seihā sālaga, nawui mirin, iwui mirinli latluida kharā khuilui kapai, renew sākapai, sākhui khavai atam chila ithum ngasā khavai sāsa kaji hi ina hāngkhangaina. Hithāda aja Tangkhul kaho miyur, ithumwui miyur hila, kala ithumwui four pillar of our churches, ajawui atamli ithumwui churches leida khalei hiwui chithek mati nganingda khalei hiwui pillar hili ithumna khayang chitharan, evangelism, atam akhali, awo ayiwui atamli, Varivarāwui paokaphā chi shālaga, mei kachui thāda mit mit vālaga chuikhamaron hiwui evangelism hi shimān kahai thai ithumwui alungli khayang chitharan. Tangkhul kaho miyur, half naked, kashan kachonla peida mangavai kasā, headhunter, kuiran ngaroklaga, khu akha eina khu akha, ram akha eina ram akha, mathādala makānpai ngarok kasā. Tangkhul kaho miyur atam akhali, vānao khon, chiklen khon nganālaga, harkho yanglaga, kapā khamachut yanglaga, hi shira, hi phāra, achiva shira phāra, sāvārengki kajibingna chiklen khon kathāla nganālaga, mamahaimara, chākha mavāla tanghao. Hithāda Tangkhul awo ayibing okthuisai kaji hi ithum katongkhana katheina, ithumna kashāna. Awo ayibing, Varivarā hi khipākhala kaji matheisāmana. Kala awo ayibing hi thinglungli khorumda leisai atam akhali. Awo ayiwui atamli shim shola malonmana, otla mashimānmana. Kha achiwui atamli ithum Vareshi chuilāk haira kaji atam hili, ot akhala kayāngli mahaikapai, luili kasā thei matheida khalei chila, yāmguili matheida khalei chila, na akhava maningsālala chi phākhuiki kajili mangacheelui kaji. Nawui ot makhaning chili shingzikida khuikida mangachee kaji atamli ithum okthuida lei. Achiwui atam hi ngachee ngachamlāk kahai, moreilila moreina da maholui kaji, morei hili ara mistake na, matheimada sākahaina da hokahai thought hili ithum okthuida lei. Hithāda Tangkhul kaho miyur hi tangmangting eina amei amā maphākhuila okthui kasā, Varivarana leishina haoda awui rao William Pettigrew li 1896 li apam hili chihorāda manglāwui athā chi rāyaosanglaga, hithāda manglāwui athā chi ana yaosangkhami eina Tangkhul ngaleili Vareshi avava mathang mathang shokmamānlaga, chiwui Vareshiwui meiwon chi akha eina akha, khu akha eina akha, church akha eina akha, ram akha eina akha, chuikhui maron mamānlaga mit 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 chuivā mamānlaga, Tangkhul achithek mati vāshungda Vareshi sāda ithum zingkum 100 195, 196 kashung haira. Vareshi sāda ithum kasāng kahaira. Aja ithumna church, Tangkhul ngaleili leida khalei church bing hili yangkavā chitharan church building mathālāk kahai, sinā lupā lan kayākha zanglaga semkashaplāk haira. Kala churches bing gari khamathā thāla thaolāk haira, awo ayiwui atamli maleikasā. Aja ithumwui churches bing gari chilala, pastor quarter chilala ithum khamathā thā sālāk haira. Hikathā atam hili ina hithāda teomeikhatala challenge sākhangaiva, ithum zingkum 100 mayon kahai, centenary mayon kahai, kala mayonrāda khalei ishi ETNBA wui alunglila kachungkha leidalei. Hikathā atam hili mission, church wui mission kathāda leikhala kaji hila question sāngai. Aja renewed and revitalized in Christ. Ithum apam hili hithāda rākaziplakha, leikashiya ETNBA wui alungli leida khalei churches bing, ithum Varivarana ningkachāng, ithum church akha sāda, mission kaji hi akashida, hi Varivarawui ningkachāngna. Varivarawui sāngasak khangai awui kasoreikap kaji awui commandment. Hiva sāngaiakha sālu, masāngaiakha thaolu kaji makhaning. Hiva awui, ana ithumli kaso kahai. Aja ETNBA li leida khalei ithumwui churches bing, ma missionary kachungkhala chihodalei. Hiwui alung hili ithumwui churches kayākhana sharuk khuida leikhala? Ithum hi makhuisāakha, ithum aja hikathā nitreiwui alung hili renew sākhuilakha, church akha khalei hiva mission na mareipaimana, church na manaopaimana, ani khani pheikar rip rip zatkhavai. Hi Varivarawui ningkachāngna. Ithum mission li renew sākhuilakha, ithumwui nganaili leida khalei Varivarali makatheiyabing hili lungsangmeida Varivarawui paokaphā chila hāshok khavai sāsa kaji hila nathumli encourage sāngai. Ajawui Vareshi, ithumna yangkhavā chitharan, ithum kasāngkha Vareshi sāhaira. Ithum Bible la thukmeida ithum pātheihaira. Kha hikathā atam hili, ithumwui khuli, ithumwui church wui alungli, ngalei ram ngapai khangarok, karot shimli ngahei khangarok, ajawui atamli ithumna ngashanung ngashan khavā chitharan, crime mataisang mamandalei, immorality mataisang mamandalei, khali kasā ithumwui society li mataisang mamandalei, mi shaokathat kachungkha shokdalei, rape sāmi kahai, pare kahar pāng kahai, abortion, khamang kazāli care makasā, corruption, ithumwui society li, ithumwui church li, ithumwui apamli sor ngasāhaira, puihaira. Tangkhul kaho miyur, ETNBA, Varivarali shitkasanga ithumbing, dharmawui ponglila aja ithumna ngashanvāakha, denomination kachungkha Tangkhul kaphung tungli rāpapamhaira, zingsho kaphung hilila rāpapamhaira. Atam akhali maleikasā denomination kachungkha ara kazāt khangaman thāda mitmit ngamanvā mamanlakha, aming eina hānglu jiakha Church of Christ, Jehovah Witness, SDA, Layman, Pentecostal, Roman Catholic, kazāt khangaman thāda Tangkhul apam hupvali ara mitmit vādalei. Ithum Baptist bingwui alunglila kaihaira. Chinaongarā shimkhurwui alunglila mamashitthura. Shangwui alunglila, ramwui alunglila, church wui alunglila kaikazam kahai, khavākhawui alungli church khani leikahai. Aja Tangkhul kaho miyur, Varivarana leishilāk eina hokhui kahai, kala ana hokhui kahai hi chili matanghaila, ithumli Varivarawui paokaphā hi achikun achithek mati vāshungda hāshoklu kaji hi Tangkhul Vareshi achithek mati vāshungda sāhailaga, apong akhali phaningvāakha ithum hi selfish sānadala thei. Tangkhul churches la ajawui atamli kaihaira. Ithumwui alungli khokkha masāluipaiki kajila, khokkha masāluipaiki kaji apong leilākla, khokkha masāluipaimana kaji apong lei jiakha hānglu tanghaosa. Kha ithum chinaongarābing hi khokkha sākhuiluishitpaiya jiakha, leikashi ojā ngarābing, makhamalu. Ithum khokkha sākhavai sāhaosa, Varivarāwui mangāli. Aja, athang ina hāngkahai thāda Tangkhul kaho miyur wukhananglāk kahaiya Vareshi, ithum Vareshi hi mangā mavāla, khanukshong hankhaung thādala theidalei ithumwui manglārinwui shongza hi. Tangkhul kaho miyur ili hānglu jiakha kazāt kashi kazāhaira. Kazāt kashi kazāhaira. Chiya moreiwui kazāt. She is sin sick. Moreiwui kazāt. Hikathā atam hili ithum kachili khala ithumna turn sāki kaji, ithumna ngareiungki kaji. Leikashi ngasotnaobing, Tangkhul kaho miyur aphei eina haophoklaga akui kashungda moreiwui kazāt kazāhaira da kahāng hili manguimara da hāngkhui. Apam kachivali ithum theidalei. Kala kazākahai kazāt hi, wounded heart need healing. Khamātsa kahaiya wuklung chi, khamātsa kahai chi raikhami darkar sāi. Khipāna raimira khala ithumli? Khamātsa kahaiya chi khipāna ithumli raimira khala? Hiwui right medicine hiva, hiwui right medicine ari hiva law kathembing, ain kathembingnala ithumli maraingasakrar mara. Kala hiwui ari hiva police, law and order, police bing hinala ithumli maraingasakrar mara. Education, awornala ithumli maraingasakrar mara. Aworna ithumli khokkha kasā chingri kahai ithumwui Tangkhul ngaleili khuirāpai jishi kaja, zingkum tarākhawui mangāli, naramli, iramli, BA, MA kachungkha maleisāmana. Aja pemhaira. Doctor kayākhala pemhaira. Aworna education hina chingri kahai khuirāpai jishi kaja khuirāhairara. Hospital nala maraingasakrar mara, aja ithumna kazāda khalei kazāt hi. Ithumna kazāda khalei kazāt hi khipāna raingasakra khala jilakha, Varivarāli mai ngareikhaung. Varivarāli ning ngateida ithum hāngphat ngaroklaga renew sākhuiluishit kaji. Revitalize in Christ. Jishu Khristawui lungli ithum khokkha sālaga, pheomi ngaroklaga, mangā muikhava. Aja Tangkhul kaho miyur hi, ila zangda ithum katonga hi, ithumna khorumda khalei Jishu Khrista hi, Bible li zangda khalei pa hili ithum makhorumhaida. Bible li zangda khalei Jishu pa hiva awui pheokhamina pemmi, chikhamina pemmi. Aja ithumli pheokhami chimi khangarok maleithura. Ina khararchan akha shāi, khikhali khala kaji mashāmana, Tangkhulwui Jishu da chiwui khararchan. Atam akhali khikhali khala matheimana. Good Friday li drama shoksa jiji. Aram pashi. Chieina drama shoksa, drama sāsa. Chieina khipāna Jishu sākaphāra khala da, asho rep unglāk kahaiya, yarsho, yarkhok akhali, nana Jishu sāhaolu. Da ana Jishu sālaga, Good Friday thang hi Jishuli kayākha chotda, cross tungli shaothatlaga, ali rekrekla kaji chi, picture chi chitheikhavai drama chi shok jina. Chieina cross la kahaka kasemkhuilaga, Jishu chili ngavung ngasaklaga shokki ji. Chieina khanuk chili mic kasingpa china mic singlaga yanglu, Jishu Khristana morei kaphungabingwui vang kayākha chotda ana kachot kachāng phungmikhala da krush chi phungmamanlaga, khanuk chili shipaibing, Roman shipaibing chila li sācheishinglaga, phet phet da ali kaphialaga shokki ji. Chieina khanuk chili ngaphitda khalei chi marakhali kateokha khangashei da Jishuna pakna machinu da cross chi phungmamanlaga la hāngi ji. Kha sāmida shaolu da, ali shaoda khalei chi chang, Jishula ngamānkhavai sāda khalei. Chieina cross chi phungshoklaga, yanglu, Jishu Khristana awui cross chi nawui vang iwui vang phunglaga, pānglila yotpi shaoda, pheilila yotpi shaosangda da, drama sākazang haoda yotpila mashaopaithuda, kharar eina masāmihao jimo cross chili, hivākla, hivākla, apheilila. Kala Calvary wui cross tungli khāngkāda da, Jishu chili khāngkālaga, ara kachui chili kāhaowa ji. Kachui chili kālaga, Jishuwui kachot kachāng chi drama eina sāchitheimamānlaga yanglu, araplila kazei eina rungda da, ara Roman shipai akhapa hina, ara tungli leida khalei Jishu chili, yaron kathum matina tukhrangda khaleina ali, khikha drama chi mankhavai da. Chieina shipaipa hina awui kazei eina arap hili, hithāda ngaironna eina kāto kaja, kha tharingaida, da sā kaja, napkui aphor hiri kashok haowa jimo. Napkui aphor hiri kashok haida, ara chili pamda khalei katonga hi, thāda manu kahaina. Thālala chuina pamhaida upai malei, a hi napkui hi kaikhavai saksangda sālala, apāng khalap haola khi upai lei. Masākaipaithuda, lastly, ashee ahom hānna phungngai da, Roman shipaipa china kazei eina tokhaimihaowa jimo, tokta. Napkui chi tokta tokhaimi kahai chili, ara yarui katonga chi manaoda wuklung singlaga manuphok haowa ji. Chieina athang Jishuli tukhrangda khalei mayarnao kapingbing chi, athumla sakzangda manaoda Jishuli tukhrangda lei chi malaida, Jishu hi cross phunglaga cement chili tāhaowa jiko. Cement chili tālaga pop da tāngapo kahaiva china kupaira. Jishu kasāpa chi malungla kasāshi jimo aramwui Jishu kasāpa chi. Kupaira achiva hiya maleiluimana. Khaleilakha, teoteo ngasaphok haowa ji, azing cross wui atung, ali shirenlaga chang. Chieina, hiva kuphung haira da mai kasingpa china malung mavātkhavai yanglu. Jishu kayākha malung nimkhala. Ava malungla mavātmana. Shāchei eina shaolala, apāngli yotpi thālala, Avā athumli pheomilu kajina. Malung mavātkhavai ana maikli sakzangda vaokahai. Chieina Jishu kasāpa chi khāngkā kaja, napthingrala, napkuila, asheela manālaga khāngkāi jiko. Chieina khaleilakha, Jishu kasāpa chi malung mavātkhavai yang eina hāngsālala, khalālu, khalālu, khalālu jihai Jishu payar. Jishu, malung khanim Jishu jilala, ara manimlui kajina. Khalālu, khalālu, khalālu. Kachangchangda khalāmi kahai thili apāng tipkālaga, athang ili tukkharangbing chi khipāmeikhala? One by one challenge. Ishi Tangkhulna khorumda khalei Jishu hi hipa hi ngasāhaoka. Khiwui vang eina ithumwui alungli pheomi khangarok hi tāngnāhaokhala? Khiwui vang eina ithumwui alungli chimi khangarok, pheomi khangarok hi hiyākha tānghaokhala kaji hi question hi ngahānngai. Ithum hikathā atam hili Varivarali mai ngareiunglakha, ithum Varivarawui eina tālāk eina mathuiranglakha, chang, Varivarawui eina ithum tālāk eina mathuiranglakha, chiva, before we go too far, no turning point, mahanunglui kapai point leida. Ina yangleili leida leilaga, arui Niagara Falls, Buffalo, New York, Canada ni khaniwui border chili, Niagara Falls chili khavā chitharan, ara Michigan yirei chiwui eina tara tāda khalei, kahakva tāda khalei, kala Niagara Falls chili tara tāda khalei chi mapaimana. Chieina atungwui eina tāmamanlaga, ara waterfall tāhaoki kaji zang chili, atung chili no turning point da chili thāhai. Chiwui kakhalatva, atungwui eina nana keyboard thaolaga, khikha sālaga, hanki jiakha no turning point chi matāshungranglaga chiwui eina hanshunghaoki kaji. Chi tāshungkahai chi tharawui current marnaida, khikhala mahanshungluipai, no turning point chiva fall chili tāhaoki kaji. Chithākhameina, Tangkhul kaho miyur ithum hila Varivarāwui eina ithum tālāk eina mahanungluikapai no turning point chi mavāshungranglakha, ithum Varivarāli latkhaung, Varivarāli ning ngateida, ithumwui mirin hi renew sākhuiluishit kaji hi darkar sālāk haira de kaji hi arui ngazin nathumli challenge sākhangaina. Ithumwui mirin athang khareli hāngkahai thāda, ngapo khai mazanlui kaji khai chi latluishitda kharā khuiluishitlaga, Varivarāna nali ili, atam akhali nali pingpanglāk eina Varivarāna shichin kasā, zanlāk eina na leikasā, achiva na shatlala makazang mirin sāsāakha, khare zanlāk kahai Varivarāna nali shikachin thāda, aruila nali shichinpai, kathāda na hi kharā khuiluishit kaji darkar sāi. I hi kharā khuiluishit kaji darkar sāi. Mikumo ithumwui mirin, Vareshi matailāk eina Vareshi akha sāda ithumwui mirin, ithumwui journey hi marakhali ithum hi worn out sākahai, thāda chotnā kahai, ningtheng kahai, weary, kang. Hikathā atam hili Varivarāna ithumli arui ngazin latluida remind sāda khaleiva, we can be renewed and revitalized. Ithum latluida Varivarāwui lungli renew sākhuilaga ithum pangshap chi samphangluikhui, pangshap chi samphangluishitpai. Khalāng. Khalāngna kathāda renew sākhala? Khalāng hi zingkum 30wui eina haophoklaga 40 eina tangda awui lifespan hi chithāda ringi chi. Chieina khalāng hi thāda kasāngkha ara rarvākahai chitharan, awui angachāngla, awui ahā, chang, chila, kala awui pheilingkor kathā chila, khalāng hina rarkahai chitharan, khi sākhala jilaga, ana retreat sālaga, awui ngathum kapai, lungchi lungkai akhali paivālaga, ana chili paivālaga, awui kachama, ahā, angachāng katonga hi akhalatta makeida hailaga, awui ahā kacham katonga chi ana makeida ser hailaga, kala awui ahā kazana chila khalāng hi rarnā kahai chitharan hithāda makhuizanglaga, mamakeiluipai chitharan, ngalungkuili, ngalungkui chili awui ahā china marar mararlaga, awui ahā chila akhalatta ana marartek haowa chi. Kala chimang maningla awui talon, awui hook, pheimareng chi, Varivarana ali tekmateilāk eina semhai, vānao khalāng hili. Hina, awui khalāng hina, awui pheimareng hina, awui kashak kazā katonga china tukkhuina. Hila ara mazanluithu kaji, khalāng rarkahai chitharan. Chieina ana chithāda awui apheiwui mareng chila makeida serhao, angachāng hila ana makeida serhao, kala awui ahā hila akhalatta ngalungkuili makeidalaga, khalāngwuili mirinli chotmeithui kaji chi, a renew kasā. Kharewui Varivarana ali sangmikahai majesty chang chuilāk eina Varivarana ali pailaga amik khamathingla sangmikahai chi ara ngazanhaoda rarhaoda, ara renew sākhuiluishit khavai, lungchi lungkai akhali vālaga ngathumda chiwui process chili khalāng kaikhava thisangkahai langvai. Kha, akhalatta ahāna kachama ahā katonga khuishok hailaga, awui pheimareng chila ana makeida hailaga, awui ahā chila lungchi lungkai chili mararda hailaga, chili ana patiently ngarai kapamna. Ana ngarai mamānlaga kathara angachāng chi shonshoklui chi. Kala awui pheimareng athang ana akhalatta marartek kahai chila kathar shoklui chi. Awui khamor hila zanmeida kathar shokluishitda, chithāda khalāng hina renew sākhuilaga awui pangshap chi samphangluishitda atungli pailuishitda jiko. Khalāngwui khararchan. Mikumo ithumla, Vareshi ithumla, a spiritual renewal. Ithumwui manglārin hi thāda constantly renew kasā hi darkar sāya. Khalangna renew kasā chithāda. Isaiah chapter 40 wui 30 chi ina latluida kashida pāluishitke. Kha Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira. Bible na. Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira. Athumna khalang thāda angachāng eina yongkāra. Athumna yonglala makhanangmara. Athumna zatlala mavānlākmara. Bible na ithumli hāngda lei. Vareshi ithumla, ithumwui spiritual life, ithumwui manglārin hi renew kasā darkar sāya. Ithumwui kachama, atang khalangnaowui kachama aham marushok kahai chithāda, ithumwui kachama morei, ithumwui wuklung hili kachama morei pongsang pongsanglaga puiting eina leida khalei morei hi, ithum manglārinwui pongli renew sākhuisa jiakha, iwui kachama wuklungli leida khalei moreibing hi marukhuilaga marushokser kahai, khuishokser kahai. Iwui ningli khamathang khamarang zangda khalei, yuikashi, yangkashi, corruption, khikhala matheimana. Arui ngayā, nawui wuklungli zangda khalei katonga kaji, khalangna awui akhalatta awui aha marutekhailaga, awui pheiningkor marutekhailaga, awui aha katonga khuishok kahai thāda, nawui wuklungli, iwui wuklungli leida khalei, nali weight down sāngasakda khalei, nali manglārinwui pongli atung makāngasakla nali makhunda khalei, weight tarākhana makhunda khalei, katonga kaji raida kahai, khuishok kahai, Varivarāwui mingli ithum renew sākhuiluishit kaji. Kachama, khikhala aja ithumwui alungli, ithumwui kachama stronghold, addiction, khamang kazāli akachang sāda leida khalei. Mangzāhaiakha, ipreiva leida lei, inaongarā leida lei kajila malai kahai addiction. Katonga hi wuklungwui eina raishok kahai, khuishok kahai, unhealthy relationship, preigaharwui lungli, ava avā kala naongarāwui alungli, church wui alungli, society wui alungli, association wui alungli, hi katonga hi khalangna akhalatta marushoklaga renew kasā thāda, ithumwui alunglila, ithumwui wuklungli leida khalei hikathā katonga hi khuishok haosa. Khuishok haosa. Ithumwui alungli pheomi khangarok, chumi khangarok, khiwuivang, ithumwui Varivarā hiva pheokhamiya Varivarāna. Chukhamiya Varivarāna. Thākha, ina nathumli pheokhami thāda, chukhami thāda nathum akha eina akha pheomingaroklu kaji hi John wui Bible li kapā chitharan Jishuna ithumli hānghaida lei. Ithum awui sākhangatha, awui naongarābingna jiakha, ithum thākha khiwuivang eina ithum khalatta mapheomingarok kaji, machumingarok kaji. Hithāda, ithum Varivarāwui mingli renew sākhuiluishitda, ithumwui society, nawui shimkhur, nawui church, iwui church, makangmei khavai, Khristali latungda, Khristali hamsangda, Varivarāli ithumwui mirin hi surrender sāda, kala Varivarāna ithumli renew sāmiluishit kaji, hiwui experience hi, chiwui transformation chi atang khalangna ngazan kahai chiwui eina kapinga akha khawon chithāda, latluishitta kazingli sor sākalaga paikalaga, okathuiwui tekhamatei samudrawui atungli, kaphungwui atungli, mik khamathing zangmilaga khalangna atungli kapai chithāda, Vareshi ithumwui mirinlila chot kahai, khanang kahai, ningsuida kahai mirin kayākha samphang sālala, ithum Varivarāwui lungli renew sākhuiluishitta khalangwui thāda, ngapop kahai khai chi kharak kazakzak khuida, Varivarāna pingpanglāk eina shikachinna, shanao akha, mayarnao akha, avava sāda, ithum mangāshong muivāsa. Ithum akha eina akha pheomingaroklaga, chimingaroklaga, khangkāngaroklaga, katomngaroklaga, Varivarana ithumli pheokhami chithāda, kala Varivarawui paokhamathā chi ithumna samphanglaga, ithumwui eina matāngaila, ithumwui eina mi thingthinglila Varivarawui paokaphā chi hāshokta ot sāvākhavai, aja ETNBA wui khamati akha kashung General Gathering hili ithum renew sākakhui Varivarawui mangāli chikathā atam chi ngasāsa da kasatsang khangaina. Nganākhui kahai nathum saikorawui tungli Varivarawui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Renewed and revitalized in Christ kajiwui maramli ithumwui khayāshi kapaiya ojāna mathālāk eina tamchitheimihaira. Ithumna nganākhui kahai Varivarawui tui hi ithumwui wuklungli kachangkhat phap tāshingkhuida ringvāki kaji mirin renew sākhuilaga Varivarawui ningyāng khaung alungli ringshap khavai sāsersa kaji hāngngaiya. Siklāk kahai atamna, program va atam kazanghaira, chithāsālala ithum hi Varivarawui mingli ithum khāngarumluishitsa. Ithum arui vote of thanks wui atam khuikāsa. Khare sāda ithum Executive Secretary Reverend Sorengam Ningshenli atam mida lei, kala chiwui thili local wui eina khayāshi kapaiya Pastor Shimreipam Phungshokna atam khuimiranu. Kasāngda matuihaosi ka. Rimeikapta Varivarali ningshi. Kala host church li ningshi. Picture li makathei athumli ningshi. Behind the screen, mi tarākha ot sāda lei. Ithumwui host church wui kitchen li ot sāmida khalei. Kala ishi choir wui vang, UBC church wui member bing, women pāshina zātham hāngmida khalei. Behind the screen na khipākhala matheimana khi sāmida leikhala. Ithum ringphālāk eina, oh, atam phāzālu jiakha vā phāzā. Chang athumna katongkha sāmida khaleina. Ya, na UBC ishiwui choir wui va, UBC na sāmida khaleina. Na ningshiya athumli, rimeikapta iya athumli ningkashi mikhangaina. Behind the screen ot sāda khalei, ithumwui vang ringphālāk eina phāzākhui, ishi choir wui vangla, kala chili, ishi secretary khani, ishi women secretary eina mission secretary na yangsangmida khaleina. Ithum lumtur eina chili pamda leiya, pida leiya, guest house li, ishi ETNBA wui mission secretary eina women secretary choir bingli ngasolakha rest sāda khaleina ngayāshong. I thang khanidala mangahānmana, akha mangahānra, ishi yaope eina Wungathingli kathā kaji. Aram maringphāmana vai jiakha i pharak tāpaishina da i mangahān jina. Kali leida khalei, ishi Wungathingli pamda lei. Anyway, ningshihaira, katonga program li zangda khalei, katonga nathum saikorali ningkashi phongshokda leiya. Iwui ningkashi ayar association khangateili yao kahoma sāzatda khalei, ojā ngarābing, Fourth Triennial Gathering li rālaga ithumli ngarumda sokhami samphang khangasak atam hi Varivarali ningkashi eina ngasoda, athumwui problem tarākha leida leira, program tarākha leida leira, kha athum rākhami vang ningshi. Speakers bing, arui last ishiwui ojāna mathālāk eina ithumli challenge sāhaira kho. Ithum yang pangshap revitalize sālaga shim ungki kajina. Hiyākha nganākhuilaga, weakling, ja? Ngazanlāk eina unghaiakha, aremang sāhaora. Chieina revitalize sālaga ithum ungsa kaji hi hāngkhangaina. Ishi choir director bingli, chonthangwui eina laa tammilaga, kasiklila, oh, athumwui kachichā ot katonga naothālaga ithumwui vang lumtur eina choirbingli yangsangkhami vang ningshiya, Ojā Thurupli ningshiya. ETNBA khikhala laolāk einala mamirarmana. Kha athumwui service chi ETNBA mamalailākmara, kala Varivarana somira kaji hāngkhangaina. Ishiwui functionary songaiya. Sātheilāk eina sādalei, ishi next time lila shanao mang kapāngra, ishi hi. Mayarnao mazangmara, hipa hi kateokha care khuira ishi hi. Hi shanao hi kannādalei. Ningshiko, nashi matilila. Host church, athangla hānghaira, host church li achonthang Sunday li hānghaira, i vote of thanks mamitheimako, ningshihaira jihaiakha thaorako, chilāngda mahāngko, da hānghaina i. Chieina aruiva LOC li, ina phaningung kajidala. Ishi LOC wui kathānabing, ishi Ojā Ningreso chithung, yamung yamta, secretary, Ojā Loyal, kala langmeida khangatei member bing, committee member bing katongkha kathi kharing maphākhuila ot sākahaina. Varena somiranu kaji nathum saikorali hāngkhangaina. Ot katonga hi, hiyākha khamathā hi sāhaisālala, 58 church wui member bing marāshi kaja makannāki kajina. Chang, chieina nashilila, 58 church wui yahomabing kala member saikorali Varena somiranu kaji hi i hāngkhangaina. ETNBA wui base fellowship khani leiya, Ukhrul eina Imphal. Nathumlila leishilāk eina athangla, hili laa sākhami third position la khuiya, ringphāya. Next time ma Ukhrul pāshila present sāngasakngaiya. Ashili mati kaphangā mang theida leiya athang chi. Chonthangwui eina ishi chaplain kathar Tuireisingna thānlaga, next time va participation chi mathāmeida sāmilu kaji hi nathumli hāngkhangaina. Nathum saikorali ningshihairako, program hili kazang, kala host church, neighboring church bing, nathum saikorali iwui ningkashi khami eina ngasoda next triennial gathering kali sāsārakhala matheimana, chili samphangluishitsa. Khipālikhala hapkahonla masamphangaranu. Kala last li akha hithāda hāngngaiya. Ojā Nathanna athang hāngkahai tui chi hi akhashida phaningungmiluishitlu. Akhama program kahaka program sāki kaji hi ithum katonga support sāsa kaji hi hila iwui ETNBA Executive Secretary akha sāda chila hāngkhangaina. Ithumwui responsibility ko kaji hi. Ningshihaira. Atam kasāngkha mazangmara. Ningkashi tui khara khani mahāngakha maringphāmara. Chieina Kamjong Baptist Church wui mayuk sāda ningkashi tui khara khani hithāda hāngngai. Rimeikapta ithumwui Eastern Tangkhul Naga Baptist Association wui athang hāngkahai thāda Executive Secretary, Finance Secretary, Youth Secretary, Women's Secretary, hithāda program hi ishi Kamjong Baptist Church na rungra kaji eina achakum eina haophokta hili tālaga program kasem kala apong kachungkhali ithum Executive Secretary na meeting hi mahaophokranglakhala Finance Secretary ani khani hili tāpi tāpamlaga hall hiwui khangayei kala hiwui kashok kazang apong tarākhala tāyangsang ngachonlaga apong kachungkha eina hithāda athumna ning wuklung yang horsanglaga ithum local church eina hithāda collaborate sālaga kasā hi eina aja hithāda success sālāk eina khamati akha kashung triennial gathering hi khamayon samkaphangna. Chiwui vang eina ithumwui Executive Secretary ana thānda secretaries katongkhali ningshina haira kaji hila host church wui mayuk sāda hāngngaiya. Kakhaneli aja hithāda triennial gathering hili rāda khaleiya churches kachivawui yaokahomabing, mission workers bing, kala delegates bing, nathum saikoralila ningshilāk haira. Hithāda zimiksho akha khani nathumwui pikhavai pamkhavai ithumna khangarānli maungshung kharar mavāshung kharar kachungkha leihaira. Kapi kapam nathum ringphāda mapikhuimana ithumna thei. Kathā sālala Varivarāwui mai yangda, hithāda zimiksho khani kathum thang hi nathumna khāngda, khikhala complain masālākla, nathumna Vareshi shoklāk eina khānglaga, sāmida khalei katonga chi phaningvālaga nathumlila kachangkhat ningshiya. Hi mahāngakha masāpaiki kaji akha ina hānghaoga. Ishiwui Triennial Gathering Hall hi, hipa hina kakhane pani. Nathum kachungkhana theida leira. Khare kupkahaipa chila social media li ngayaoser kahaina. Chieina Siphan Sing Road thongyāng panglāk eina ungda ngathor akha chi tālaga tāyang kaja ngalei tāshungda khuitāhairasai. Ishi kuphaira, ara ringphānaora da leikasā ngalei tāshungda khuitāhairasai. Chi tāyangkhuilaga wuklung kai. Ningkachotla rāshung. Ina ngalāngda ishiwui Executive Secretary li phone sāi. Hithāhaira kho, kathāsi khalei kaji eina. Ningli thāda hun kachiva khanang e, kathā sālala, ei, phākhavai leisāra da, thākha emergency ithum thāda ngazekhaosi, kathāda sāsi khala kaji hi. Hiva ara atam chi nganailāk haoda hapta akha makathuda, hiya KBC Kamjong Baptist Church maningluimana. Chieina hi lui nganaili leida khalei yaokahomabinglila phone sālaga nathumla rālu. Ithum thaklāk eina kathāda sāsi khala da machuksā da hili lui nganaili leida khalei yaokahomabingla rāzanglaga, ithum machukngarumlaga thākha sākāluishit khavai sāsāna. Hapta akhava makathuira, kathā sālala ithum katonga ngachonroklaga sākākhavai sāluishitsa da lui nganaili leida khalei churches yaokahomabingnala chithāda encourage kasā eina thākha sākāluishitsa da. Kachangkhat ETNBA kala hiwui Raizan area li pamda khalei churches bing Vareshi shok kachangkhat, khokkha kasā kaji chi, chuimeikap kaji, Vareshiwui sākhangayili chuimeikap kaji hi, hiwui lui nganaili leida khaleiya churches bingna ishi Kamjong Baptist Church li sāmihaida lei. Ara tungvak Ojā Pamrayowui church, Changa Baptist Church wui eina haophokta, ara zingvak Kangpat Khunou Baptist Church, hivakli jiakha Chahong Khullen wui eina haophokta chili leida khalei churches bing, kala Hangkao Ningthi hili leida khalei churches bing, kala hi nganaili leida khalei lui nganaili ishi Pungpa Khunou, kala hili UPC Leiatang, kala Pungpa Khullen A Baptist Church Phange, hili leida khaleiya churches bing hithāda zāling thāda shoklaga, masina phantekta kahai chi minute, 30 minutes la makāmana, hunkhavā lungli yangkaja thāda pongthuing kahairasā. Chieina yanglaga, cho thākha pakra kaikhana vāshatsa, kaikhana hithāda sālaga hunkhavā lungli thāda matakhak kahai, hithāda sākhuiluishitra da maphaningsāmana. Kha khokkha kasā, khokkha kasāli pangshap lei kaji hi aja hili kachangkhat lesson akha tamkhuiya. ETNBA ithum atam kachida hithāda khokkha sālaga sāsi kajiya, ithumna masārarki kaji maleimara da phaninga. Chieina, ithumwui Kamjong District Headquarter hili leida khaleiya Superintendent of Police, Senior SP lila kachungkha ningshi. Hithāda ishi church na nitrei atam hili traffic hili leida khalei police bingna teomeikha da yangsangmi khavai da ali kahāng chitharan mathān thuthup eina athumna aja ithumwui meeting hili systematic sālāk eina sangkhavai tākhavai ithumli police bingna hithāda yangsangmida khalei, traffic athumna mathālāk eina yangsangmida khalei, athumli khikha eina ithumna mangachonrarmana, kha mik eina makathei Varivarana athumli somiranu. Kala ningkashi hi apong kachungkha eina hāngkhavai lei, kha detail eina katongkha arui ina hi da mahāngtāmara. Ina matailāk eina ishiwui Triennial Committee bing, chair ishiwui Triennial Committee hiwui Kolawui committee hiwui kathāna, ishiwui church la secretary la kasā, Ningreiso ana thānlaga, a mathādala mapikhuithura, sāngkahaina. Kala ishi Christmas kupkhareodawui eina ithum hithāda ot sārāda khaleina. Committee bing hi thang kachida sitting la sā, kala athumwui khalatta lan chila khuishokngarok da apong kachungkha eina athumna mapi mapamla ashee mi maku shika hina hithāda ot kasāwui vang eina aja ot mangā hi ungkashungna. Chieina atam kateokhamang sālala, ina ishiwui Triennial Committee wui Kola hiwui chairman, Ningreisona akshida hili shokmiranu. Presentation nao akhamang ishiwui Triennial Committee bing hili ali shinaora, chieina ana Triennial Committee bing ashee mi maku chili ana mimihaoranu. Chieina ithumwui leikashiya Ojā Ningreisona apam hili akshida rāmiranu. Laga ishiwui ngarānada khalei ot chila khokhuirāmisi ningshinara. Ot hi athum katongawui pack sālaga haida khaleina. Kha hi athumli avavali mamimara atam maleithuda, chieina ishiwui Triennial Committee wui chairman li shinada lei, ana katongali avava eina mihaora. Ningshi kachangkhat haira. Matailāk eina Kamjong Baptist Church wui member bing kachangkhat khokkha sāi. Preinao eina haophokta gaharnao, yaronao vāshungda, hi sāsa kajili i ngachangchat haira kaji maleimana. Ot mangā hithāda, na hi sālu, na chi sālu, machi sālala, kachichāwui ot mangā iwui sārana kaji i matakhak kahai, thāda khokkha kasā chi. Chieina, thāda ishi khalattala kateokha sosāmiwui mangāli maningla, Kamjong Baptist Church wui yaonao kachivali ningshilāk haira, nathumna, nathumwui yang pangshap, sinā lupā lanla, aming avava eina hida mapātāluiki atam maleithuda, nathumna chigatmi kahai katong kaji, yarui katongkhana matheilala Varivarana thei. Varivarana mik eina makathei Varivara china mataimeikharda somiranu kaji hi nathum katongali hāngkhangaina. Rāzangda khalei delegates kachiva ringphānā haira. Nathum apam hili rāda zimiksho khani kathum thang ithum hithāda Varivarawui lungli ithum masotmi ngarumkahai katongkha Varivarana ithumli somilākra. Akhama nathum kachichāwui pamkhavai ramli church li hanunghaoki kaji Varivarana nathumwui shongza somida khamahaiya shongza chila ngasāranu kaji hi hānglaga hili ngachanghaoga. Ningshilāk haira. Host church wui vang, kala rāzangda khalei ithum saikorawui vang, ithum akhashida panglāk eina pāng kaphesina. Renew in Christ kaji theme wui azingli, date 18 wui eina ithumna mayon rāmamanlaga program hall alungli singkāki kaji hi arui hina khanao khangachang ngasāhaira. Arui hiwui eina shoklaga ithum ayarli khanaowa program, philan khangkatāwui program hi singkāra. Ithum khipākha shim mahanunghaisa. Ithum katongana sharuk khuingarumsa khokkha sāda laga, ripsāda ithum ngathānkhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Arui ngayāwui program hili sharuk khuikahai nathum saikorali ningshilāk haira. Arui ithumna khangachang laa sāda KKL number 12 hi sāngarumsa. KKL number 12 hi verse 1, 2 and 3 kathum hi sāngarumsa. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga sāngarumsa, choir na thānmiranu. Kala hiwui khangachang seihā hi Nungo Aze Baptist Church wui yaokahomana sāmiranu. Kasā Avā Varivara, Fourth Triennial Gathering ETNBA wui khanaowa zimiksho manglāwui chatkhang sāhaira. Varivara, Renew in Christ kajiwui tuikuili Proho ithum manglāwui chatkhang singkahaira. Varivara, ETNBA luiramli leida khaleiya shitkasanga manglā saikora Proho manglāwui kashak kazā kathok chira eina rāzaphaira. Proho nali kachungkha ningshi. Ithum aruila Fifth Triennial Gathering Varivara chuimeida shitkasang ningrin leilaga ngaraika. Varivarana zangmihaoda ithumwui ngayāwui khokharum, Proho nana nawui sharva akhali shichinmida mathāsek eina ithum saikorali Proho nawui manglāwui tui chi mizāhaira. Shitkasanga saikorana tamkakhui shākakhui nungsoda ithumwui manglārin chuimeida pheikar kakhui ngasāka. Proho chingri eina haophokda kupsangmi kahai chiwui vang nali ningkashi mida seihā sāda kapona. Amen. Thank you. Kachithei akha sāda lei, lost and found, lost and found. Kachikathāna pheisā tātung kahai leiakha, amount chi hānglaga hili claim rāsāmilu. Hāngluishitda lei. Kachikathāna pheisā tātung kahai leiakha, amount chi hānglaga hili claim rāsāmilu, ningshilākra. Kala philan khangkathā program hi kupkahai chili Assam Rifle na ithum saikorali chā mimangkida leida leiya, yarui saikora chi mangkhuilaga ngathan ngarumkhavai sāsa, ningshilākra. Hello, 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 check. Hello, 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 check. Check, one, two, hello. Hello, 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 check. Hello, check, one, two. Hello, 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 check, one, two. Hello, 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 check, one, two. Hello, hello. Hello, hello. seihā sāsa. Khamatiya, Trinal Catering, ETNB wui 18 wui eina ithum 58 church wui member bing, local hili leida khaleiya saikora. Chief Guest li Varivara somilu, program haophokta chingri eina kupsang khavai, nawui lukhamashan tāshungmilu da, ngatangkhami, huikhamiya Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapone. Amen. Trinal Catering wui philan hi Kuirapam Rayo Zimik Kamjong Baptist Church na khangtāmira, ana philan khangtā kahaiwui thili philan hi ETNBA Executive Secretary wui pāngli handover sāmiranu, chiwui thili khangachangwui seihāla phonda philan khangtāmina sāmihaoranu. Ara atam hi Kuirapam Rayo Zimik li chikatna. Date 18 Naching, khamatiya ETNBA wui Trinal Catering philan hi Varewui ming singda khangkai. Date 19 kala 20 arui ashungda program ngarān nge sākahai saikora Varewui lumashan khami chiwui manga eina makai matekla, khanang kachot maleilākla, association na darkar kasā sāran sākhangayi saikora chingri eina haophokta kupsang haira. Chiwui vang ithum saikorana Vareli ningkashi khami eina ngasoda khangkā kahai philan hi ara ina Varivara naomayara kala Manglā Katharawui ming singda hithāmiki. sāsa. Ningkashila masotla Kasā Varivara nali mida lei. TNBA li Prohona lumashanmihaira, leishimihaira. Ngahānkahai program saikora makai matekla chingri eina kupsang sanghaoda, Proho ithumna khangkā kahai philan hi mithāda Executive Secretary wui pāngli shinlanhaira. Prohona lumashan leishimiakha, hikathā ithum catering samkaphang atamli Proho latluida philan hi shichinra. Chiakha khamahai sokhami chi apam hili kazipda khaleiya shivar shivanao saikorali samphang ngasakmilu da ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Proho Jishu Khristali seihā sāda kapoda. Amen.